פיין, אונז האלט מיר דא שמואל ב' פרק ט"ז, מען האלט אינמיטן די uprising פון אבשלום, און אונז האבן אונז האבן געווארן introduced צו אפאר נייע figures, מען האט געזען דוד, נעכטן האט מען מדגיש געווען אז דוד איז צוריק געקומען צו זיינע כוחות בעצם, דוד דא למעשה initiate, ער רעדט, ער טוט, ער מאכט, דוד'ס אמונה קומט ארויס אזוי ווי אייביג, אז ער שיקט צוריק די ארון קיין ירושלים, און ער זאגט אויב די אייבערשטער וויל מיך וועט ער בוחר זיין אין מיר, און נעמט די ארון צוריק, מיט דעם האט ער געפלענט פינף moles בעצם וואס זאלן ארבעטן פאר אים אין ירושלים, און מען האט געזען אז ווער זענען זיי? זיי זענען די צוויי כהנים מיט זייערע צוויי קינדער, און מיט חושי הארכי. חושי הארכי איז דוד המלך'ס חבר, so אונז האבן געזען ס'איז דא צוויי חברה, עס איז דא אחיתופל וואס דאס איז די עצה געבער פאר די קעניג, עס איז דא חושי, און חושי איז די חבר פון די קעניג. יעצט, אבשלום קומט אריין אין ירושלים און חושי זיצט דארט. און אונז האבן שוין געזען די part? ניין, אונז האבן עס נאכנישט געזען. איז למעשה איז דא גייען מיר ווערן introduced צו, גייען מיר צוריק ברענגען אפאר, ערשטנס גייען מיר ווערן introduced צו נאך אפאר players אין די מעשה, און מען דארף האלטן חשבון פון יעדע איינע פון די characters ווייל יעדער איינער איז אנדערש און און אזוי אינטערעסאנט און מורא'דיג. על כל פנים לאמיר גיין. האלט מיר דא פרק ט"ז. ודוד עבר מאטמי הראש, ער איז אריבער די top פון הר הזיתים, און דוד איז ארויס פון ירושלים, ער איז ארויף eastward ער גייט קיין הר הזיתים, ער גייט לכאורה north east. והנה ציבא נער מפיבושת, עטס געדענקטס נאך ציבא? ציבא איז געווען די די עבד פון מפיבושת, יא? כ'הער נישט? ניין מפיבושת איז די הינקעדיגע, ציבא ציבא האט לכאורה געהאט אלע פעלדער, איז דא גייען מיר ווייטער זעהן און דאס איז לכאורה ממש א באמת א פארווייטאגטע מעשה, חזל זאגן דוד גייט, לאמיר נישט ספוילן די מעשה, דוד עבר מאטמי הראש והנה ציבא נער מפיבושת לקראתו, ציבא קומט וואס ברענגט ער מיט זיך? צמד חמורים. חבושים, כ'ווייס נישט מיינט חבושים מיינט געבינדן, כ'ווייס נישט מיינט אנגעלאדנט, יא, אנגעפאקט, ועליהם מאתים לחם, 200 ברויט, מאה צמיקים, הונדערט raisins, ס'מיינט לכאורה הונדערט קילא raisins, whatever, הונדערט פון עפעס א measurement פון raisins. צמיקים מיינט דווקא raisins אדער ס'מיינט any. צמיקים מיינט raisins, נארמאל מיינט עס raisins, מאה קיץ, און הונדערט עפעס פון אויסגעטריקנטע figs, און ונבל יין און א פאס וויין. בקיצור, געברענגט דא א גרויסע סעודה פאר די עולם נעבעך איז לויפט, האט ער דא געברענגט א גרויסע סעודה, ויאמר המלך אל ציבא מה אלה לך, וואס וואס קומט דא, וואס איז דאס, ויאמר ציבא החמורים לבית המלך לרכוב, איך האב געברענגט די חמורים אז דו זאלסט קענען רייטן אויף דעם, דו גייסט דאך צופיס, ביסט אנטלאפן ווי א גנב, הלחם והקיץ לאכול לנערים והיין לשתות היעף במדבר, די עולם איז מיד, די עולם איז אויסגעמוטשעט, זאל האבן אביסל וויין, זיך קענען דערפרישן, מען זאל האבן א חמור, די קעניג זאל קענען רייטן אויף דעם, בקיצור. ער קומט ברענגען פאר די קעניג, ויאמר המלך ואיה בן אדונך, און ווי איז בן אדונך, ווי איז מפיבושת, פארוואס איז ער נישט דא? ויאמר ציבא אל המלך הנה יושב בירושלים, ער איז געבליבן אין ירושלים, כי אמר היום ישיבו לי בית ישראל את ממלכת אבי, היינט גייט כלל ישראל מיך צוריק געבן וואס באלאנגט פאר מיך. יעדער אין זיין right mind וואלט געדארפט פארשטיין אז דאס איז א גרויסע גראבע ליגנט. פארוואס איז דאס א גרויסע גראבע ליגנט? ווייל מפיבושת האט קיינמאל נישט געמאכט קיין claim אז ער וויל ווערן קעניג. מפיבושת, אבשלום האט דאך דא יעצט געמאכט א גאנצע מלחמה אין כלל ישראל, ער גייט הרג'ען, ער האט ארויסגעקאפעט זיין טאטע וועם? צו מאכן מפיבושת קעניג, אמת? באמת? ער ווערט א cripple, ער קען דאך גארנישט טון, לאמיר זאגן אז ער זאגט ער גייט זיין קעניג, דו האסט מיר גייט אים זאגן ניין, וועט זיך ענדיגן די גאנצע conversation, איך וויל זיין קעניג, ניין ביי, בלייב דארט. ס'איז נישט כאילו ער קען זיך אויפשטעלן, נעמען א army, ער קען זיך נישט רוקן, ער איז א cripple. so דאס איז א obvious ליגנט. מאיזה סיבה שיהיה האט דוד געקויפט. וועגן דעם האט דוד געזאגט, ויאמר המלך לציבא, הנה לך כל אשר למפיבושת, איך געב דיך אלעס אוועק וואס באלאנגט פאר מפיבושת, ויאמר ציבא השתחוויתי, ואמצא חן בעיני אדוני המלך שכוח. דאס גיבט נאך א סיבה צו ליינען די מעשה פון פריער פון ציבא אין א negative light, ווייל מען זעט דא ווי זיין הארץ איז, ער זוכט דא פטור צו ווערן פון מפיבושת און ממילא אונז האבן וועגן דעם האבן אונז לעצטע מאל געלערנט, האבן אונז דווקא אויסגעטייטשט ציבא, מען האט אים דן געווען לכף חובה וועגן די מעשה, ווייל דא זעט מען וואס ער טוט, יענע מעשה אויך, יא. די גאנצע וויין מיט די עסן איז געווען א שפיל פון אים אונטערצו. לכאורה, ס'איז געווען א וועג ווי אזוי ער, meaning, מפיבושת קען זיך, די פראבלעם מיט מפיבושת איז, ער קען זיך נישט defend ן. וואס גייט ער טון? ער קען שרייען! ער זיצט. meaning ער קען אפילו נישט קומען צו דוד און זאגן ניין איך וויל יא. ווייל ערשטנס מסתם ווייסט ער נישט פון די גאנצע מעשה, קיינער האט אים נישט געזאגט. און אפילו אויב יא, מפיבושת. ער ווייסט אז ציבא האט געמאכט א בלבול אויף אים. בקיצור, ער איז א רחמנות. וואס האט דוד געטראכט? ווער פארוואס ברענגט ער אים די גאנצע די גאנצע זאך מיט עסן? אה, ווייל ער קען, ווייל ער האט א ריזיגע estate, און ער וויל ווייזן פאר דוד אז ער איז אן ally, און בפרט יעצט ווען ער האט א יעצט ווען ער האט א שווערע מינוט וויל ער קומען ווייזן זיין געטריישאפט. און נישט די ערשטע, חושי איז געקומען, און באלד גייען מיר זען נאך מענטשן גייען קומען, ברזילי הגלעדי, מענטשן גייען דא קומען פון אלע זייטן, יא. יא, אבער דא וויל ער ווייזן אז, נאכאמאל, ער האט א חלק, ער האט א שותפות אין די פעלד. דא וויל ער ווייזן אז ער איז איז loyal און דאס. ובא המלך דוד עד בחורים, איז דוד קומט ביז בחורים, די וועג קיין בני ברק pass ט מען עס, צומת בחורים, ס'איז דא אזא צומת, קענסט עס לייגן אין Google, ס'הייסט צומת בחורים. הא? ניין. די צומת בחורים איז דאס איז די שטאט. ניין, והנה ושם איש יוצא ממשפחת בית שאול, איינער גייט ארויס פון משפחת שאול, בית שאול, ושמו שמעי בן גרא, יוצא יצא ומקלל, ער קומט און ער שעלט, ער קומט ארויס, א חשוב'ער מענטש, א עלטערע איד, און ער זעט דוד אדורכגיין אויף די בארג, און ער שטייט העכער דארט און ער שרייט קללות. איז געבליבן פון משפחת שאול נאך איינער? יא, ניין נישט א אייניקל, פון די בית אב, נישט פון נישט א אייניקל פון שאול, נאר א א א הויז א loyalist א loyalist פאר בית שאול, so ער איז א loyalist, ער האט נישט ליב דוד, דוד איז ביי אים א פראבלעם, דוד איז שוין א פון לאנג א פראבלעם, און אונזער קעניג האט אים שוין געהאלטן איז א פראבלעם, דער רבי זכרונו לברכה האט אים געוואלט הרג'ענען, און בקיצור איז א שלעכטער מענטש, ער איז פון די ער איז א loyalist, רוב פון בנימין איז מיטגעגאנגען מיט דוד. איז איז ער איז א loyalist, און ער איז דארט געקומען, און אין דוד דוד'ס lowest point אין זיין מלוכה האט ער דעמאלטס די perfect צייט אים צו געבן א שטויס. יא meaning אזוי, אויב דו ביסט א פאטריאט, איז ער האט געכאפט אים ממש ביי די שוואכסטע מינוט possible, און דעמאלטס איז ער ארויסגעגאנגען און האט אים אנגעשאלטן. נו, ויסקל באבנים, נישט געווען גענוג, ער האט געווארפן שטיינער אויף דוד, ואת כל עבדי המלך דוד, געווארפן, וכל העם וכל הגיבורים מימינו ומשמאלו, איז דוד איז ארומגענומען מיט זיין מיט זיין bodyguards, דוד איז ארומגענומען מיט זיינע bodyguards, און מען ווארפט שטיינער אויף אים, און שמעי בן גרא שטייט און שרייט געפערליכע נידריגע זאכן וועגן אים, מען פארשעמט אים, מען בארעדט אים. וכה אמר שמעי בקללו, און אזוי האט שמעי געזאגט, צא צא, גיי ארויס, איש הדמים ואיש בליעל, דער בלוטיגער מענטש, דער מענטש וואס האט בלוט אויף זיינע הענט און דער שלעכטער נידריגער מענטש בליעל. פשטות האט ער דא געמיינט סיי צו באשולדיגן. ער זאגט, השיב, יעצט קוק, השיב עליך ה' כל דמי בית שאול אשר המלכת תחתיו, ויתן שם המלוכה ביד אבשלום בנך, והנה בריתך כאיש דמים אתה, ס'קומט זיך דיך, ווייל דו האסט געהארגעט שאול, דו האסט געהארגעט יונתן, דו האסט געהארגעט איש בושת, דו האסט געהרג'ט יעדעם איינעם, די בלוט פון שאול'ס שטוב ליגט אויף דיך, און אבנר, יעדעם איינעם, יא, עס איז דא דא tremendous pain פון א מענטש אין שבט בנימין, ווייל שאול, יונתן, איש בושת, אבנר, אלע גרויסע מענטשן אין בית שאול זענען טויט. ווער איז שולדיג? אוודאי דוד שולדיג, איי דוד איז נישט שולדיג? ס'איז נישט די point. נאכאמאל, ביי אבנר קען מען זאגן אז דוד איז שולדיג, ווייל. ס'איז נישט קיין נפקא מינה, נאכאמאל די פאקטן זענען נישט קיין נפקא מינה, ער איז א ביטערע מענטש און ער האט נישט ליב דוד און ער האט געטראפן דוד אין זיין שוואכסטע מינוט, און די איש בליעל מיינט מסתם אויכעט פאר דאס פאר בת שבע מיט אוריה החיתי, ס'ליגט מסתם אין דעם, איז א געפערליכע השפלה פאר דוד, און ס'איז ממש א tremendous בושה, דוד איז דא און ער איז נעבעך, ער וויינט, מ'האט דאך נעכטן געזען ווי ער גייט, זיי גייען צופיס, צעריסענע קליידער, אבל וחפוי ראש, זיי גייען וויינענדיג, קול גדול, יעדער וויינט הויך און מען גייט מען שלעפט זיך, מען האט נעכטן געשמועסט אין די רעגן אויך, ס'מוז זיין אין די רעגן, שטעל דיך פאר די picture גיין אין די רעגן, ס'מוז זיין, און זיי שלעפן זיך אזוי, און יעצט ווארפט מען שטיינער נאך אויך און מען שעלט, און מען רייסט אראפ דוד המלך, ס'איז ממש ס'איז געפערליך. ויאמר אבישי בן צרויה אל המלך, למה יקלל הכלב המת הזה את אדוני המלך? ווי קען דער טויטע הונט רעדן אזוי, שעלטן דער קעניג? אעברה נא ואסירה את ראשו, לאמיך אריבערגיין און איך אראפנעמען זיין קאפ. ויאמר המלך, מה לי ולכם בני צרויה, וואס איז מיך מיט ענק בני צרויה? יעצט, ווייל יעצט דוד האט די פראבלעם שוין מיט אים, מיט יואב און מיט אבישי און מיט עשהאל, מיט מיט אלע האט מען די זעלבע פראבלעם, די בני צרויה זיי האבן היציגע בלוט, זענען פאטריאטן, מורא'דיג loyal צו דוד, אבער זיי האבן היציגע בלוט, זיי האבן הייסע בלוט, און ממילא, למשל די זעלבע שמועס איז געווען צווישן אבישי און דוד ביי שאול, ווען זיי זענען אנגעקומען אינמיטן נאכט דארט, געדענקסט די מעשה, זיי זענען אנגעקומען אינמיטן נאכט דוד און שאול איז געשלאפן, איז אבישי האט אויך געזאגט לאמיך נעמען די חנית און איך וועל אריינלייגן אין די ערד און די קאפען אין די ערד, און דעמאלטס האט ער אויך געזאגט בארואיג דיך, chill. דוד האט א אנדערע שיטה, דוד האט א אנדערע שיטה פון בני צרויה, דוד הרג'ט נישט, דוד איז זיך נישט נוקם, דוד'ס מהלך איז, די אייבערשטער איז די שופט, די אייבערשטער טוט, און דאס זאגט ער דא אויכעט. כה יקלל אז ער שעלט, כי השם אמר לו קלל, ווייל די אייבערשטער האט אים געזאגט ער זאל שעלטן, את דוד, ווייל השם, כי השם אמר לו קלל את דוד, ומי יאמר מדוע עשית כן, ווי קענסטו קומען טענה'ן צו א מענטש, די אייבערשטער האט אים געזאגט ער זאל עס טון, אין אנדערע ווערטער, די אייבערשטער וויל מיך יעצט, די אייבערשטער וויל מיך יעצט פייניגן. די אייבערשטער וויל מיך יעצט מעניש זיין, און ממילא יעצט אז ער שעלט, איז נישט ווייל ער שעלט, ער טוט דא, ער act דא אלס א שליח פון די אייבערשטער מיך נאך מער משפיל צו זיין, און ממילא, וואס לאז אים אפ. ויאמר דוד אל אבישי ואל כל עבדיו, האט ער נאכדעם, למעשה, איינער שעלט די קעניג און ער רייסט אראפ דאס, און די עולם איז געווען אנגעהיצט, דוד דארף זיך אוועק זעצן מיט די עולם, און דוד איז דארף מחנך זיין. הנה, בני אשר יצא ממעי, מיין זון, מיין אייגענער זון וואס איז ארויסגעקומען פון מיך, מבקש את נפשי, ער וויל מיך הרג'נען. ואף כי עתה בן הימיני, און יעצט אויך דער בן הימיני, איז ער מאכט משוגע, הניחו לו, ויקלל, לאז אים שעלטן, כי אמר לו השם. כי איך האב אסאך גרעסערע דאגות, איך האב דא א דאגה אז איינער שעלט מיך, איך האב אסאך א גרעסערע פראבלעם אויף מיינע הענט, און על כרחך איז די אייבערשטער וויל מיך דא. אולי יראה השם בעיני, די אייבערשטער וועט קוקן אויף מיינע אויגן, מסתם מיינט ער זעהן מיין pain וואס קומט ארויס מיט דעם וואס איך וויין, whatever it is, אבער די אייבערשטער וועט מיך אריין קוקן אין די אויגן, די אייבערשטער וועט זעהן מיין pain, והשיב השם לי טובה תחת קללתי היום הזה, און די אייבערשטער וועט מיך צוריק געבן טון א טובה אז איך האב נישט, אז איך האב למעשה נישט גע act, איך האב מקבל געווען די דין באהבה, וילך דוד ואנשיו בדרך זענען ווייטער געגאנגען, ושמעי הולך בצל ההר לעומתו, און שמעי האט אים נישט אפגעלאזט, שמעי גייט ווייטער אויף די בארג קעגן איבער דוד, הוא הולך ויקלל ויסקל באבנים לעומתו ויפח בעפר ער ווארפט זאמד און שטיינער און שעלט און שרייט און דוד גייט שטילערהייט און ignore ט אים, און דוד איז מחזק זיינע חברה, די אייבערשטער, ס'איז נישט אים ס'איז די אייבערשטער. איז דוד האט אים נישט מוחל געווען. ס'איז א וויכטיגע זאך צו פארשטיין. ס'איז צוויי אנדערע זאכן. ס'דא איין זאך איז, איך בין זיך נישט נוקם אין אים. איך בין זיך נישט נוקם ווייל איך האלט אז ער טוט דא א שליחות פון די אייבערשטער, די אייבערשטער וויל מיך דא פייניגן. ער איז די שליח, ממילא איך האב נישט וואס צו טון. נאך א זאך איז, ער איז א שלעכטער מענטש. ער איז א רשע. און דוד אין זיין צוואה צו שלמה זאגט, לאז אים נישט שטארבן א peaceful death, אים דארפסטו הרג'נען, ווייל ער האט מיך געשאלטן א קללה נמרצת. דוד האט אים נישט מוחל געווען. אבער דוד, דוד האט נישט גע act. דוד האט עס אנגענומען passively, און finished, איך טו גארנישט, די אייבערשטער האט געהייסן. דאס גייט פאר מיט דוד יעצט. איז דוד בעצם, ס'איז אביסל א אינטערעסאנטע מעשה, יא, meaning מ'קען עס אנקוקן, אז ס'דא צוויי חברה פון שבט בנימין וואס זענען געקומען צו דוד יעצט. איינער איז געקומען כאילו loyal, אבער געשטאכן א צווייטן, און דוד האט עס אנגענומען. און ס'קען זיין אז די גאנצע שמעי בן גרא איז א שטיקל א עונש פאר דעם. ווייל למעשה דוד האט יעצט בא'עוול'ט. דוד האט געמאכט א ברית מיט יונתן, אז ער גייט זיין loyal צו אים, וועט אים ארויסהעלפן דאס. יעצט האט דוד בעצם עובר געווען אויף זיין שבועה צו יונתן. דוד האט געמיינט ער האט א excuse, אבער ער האט נישט געטון גענוג research, רעד מיט מפיבושת, טו עפעס דאס, איז דוד קען נישט יעצט רעדן מיט מפיבושת, בסדר, אבער מוזט יעצט גיין געבן די גאנצע estate? ס'קען זיין וועגן ער האט עובר געווען אויף די שבועה איז ארויסגעקומען די can of worms פון בית שאול האט זיך יעצט געעפנט, און וועגן דעם האט ער געדארפט face ן שמעי בן גרא. ס'בעצם א שטיקל די חטא מיט די עונש איינס גלייך נאכן צווייטן. אזוי זעט אויס אין די פסוקים. וואס איז דאס געווען א קעניגליכע ביורא? ער געבט אוועק די ער קען טון וואס ער וויל, יא, ער איז דער שופט, ער קען טון וואס ער וויל. ויבא המלך וכל העם אשר איתו עייפים, זיי זענען געווען ביטערליך מיד, וינפש שם, זיי האבן דארט אויפן וועג נאך בחורים האבן זיי זיך אראפגעלייגט. אבשלום, דאס איז למעשה דוד, יעצט לאמיר צוריק גיין צו אבשלום, וואס גייט פאר אין ירושלים? אבשלום וכל איש וכל עם איש ישראל בירושלים, די גאנצע עולם ואחיתופל איתו, אחיתופל קומט מיט אים. ויהי כאשר בא חושי הארכי רע דוד אל אבשלום, חושי הארכי די friend פון דוד איז געקומען צו אבשלום ויאמר חושי אל אבשלום יחי המלך יחי המלך, געוואלדיג א נייע מלך אין שטאט! יעצט אונז ווייסן מיר אז דאס איז אלץ א show פארשטייט זיך, נישט נאר אונז ווייסן עס אבשלום ווייסט עס אויך, ויאמר אבשלום אל חושי זה חסדך את רעך? למה זה לא הולכת את רעך? אזוי טוט מען צו א חבר? איז דאך דיין חבר, רע המלך! דאס איז אן official position, דו ביסט דער רע המלך! אזוי treat מען א חבר? למה זה, למה לא הולכת את רעך? פארוואס ביסטו נישט מיטגעגאנגען מיט דיין חבר? ויאמר חושי אל אבשלום, לא! איך בין עפעס א חבר פון דוד? כאשר בחר השם והעם הזה וכל איש ישראל, לא אהיה ואיתו אשב. דו ביסט כלל ישראל, איך בין רע המלך, איז ווער איז דער מלך? דער וואס דער אייבערשטער וויל. וויאזוי ווייס איך וואס די אייבערשטער וויל? וואס די פאלק וויל. איז די אייבערשטער וויל און די פאלק וויל דיך, איז אוודאי, בסדר, איז מיין position צו זיין רע המלך, זיין דיך א חבר. בין איך געקומען יא זיין דיין רע דער רע המלך. איז ער האט אים גע sweet talked. Basically, חושי האט פארשטאנען אז אבשלום'ס weakness איז אז ער האט זיך זייער ליב. ניין, האט זיך, יא. ער האט פארשטאנען אז אבשלום איז געווען obsessed מיט זיינע looks, ער איז געווען ויגנב לב העם, איז אים. די וועג פון אים אונטערקויפן איז מ'דארף מאכן פילן גוט. נו, איז די וועג וויאזוי מ'מאכט פילן גוט, מ'זאגט אים די אייבערשטער האט בוחר געווען, די פאלק האט בוחר געווען, און ער האט אים געקויפט, ס'האט געארבעט. נו, זעסטו אז חישי איז געווען קלוג. והשנית, און א צווייטע סיבה איז אזוי, אפילו מצד loyalty, למי אני אעבוד? הלא לפני בנו! אוודאי, נאכאמאל, אויב איך בין, איך בין דאך טאקע דיין טאטע'ס חבר. נו, ער וויל נישט זיין זון זאל זיין successful? ס'איז נישט כאילו איך גיי דא צו עפעס איינער וואס ער, ס'איז דאך זיין זון, איך betray נישט דיין טאטע, איך מיין דאך, סוף אין אדם מתקנא בבנו. כאשר עבדתי לפני אביך כן אהיה לפניך. אזוי ווי איך בין געווען געטריי פאר דיין טאטע גיי איך זיין געטריי פאר דיר. פיין. אבשלום איז נישט מסתם safe צו זאגן אבשלום איז נישט אינגאנצן אונטערגעקויפט, וועגן דעם אבשלום דארף יעצט א עצה דאס צו נעמען צו א גאנצע נייע level, ווייל אבשלום יעצט האט זיין עולם ירושלים, ווי אזוי ערקלערט מען למעשה ויאמר אבשלום אל אחיתופל הביאו לכם עצה מה נעשה, ער זאגט נישט וואס ער וויל, און again ער רעדט צו אחיתופל און ער זאגט לכם, פשט איז אחיתופל און חושי זיצן צוזאמען, אבער אחיתופל קען ער rely ען אויף, חושי ווייסט ער נאכנישט. so ער רעדט צו אחיתופל און זאגט עטץ ביידע קאך מיך אויף עפעס א גוטע עצה וויאזוי מ'קען דאס נעמען צו די נעקסטע level, לכאורה די פראבלעם דא איז, פראבלעם איז אזוי, די עולם אין ירושלים ווייסט נישט וואס צו טון, ווייל לאמיר זאגן דוד קומט צוריק און דוד געווינט די מלחמה איז יעדער וואס האט גע join ט אבשלום הרג'ענען, איז א gamble, און נאך און אבשלום וועט זיך אונטערגעבן מסתם, יא אבשלום וועט זיך אונטערגעבן, so אבשלום וועט זיין safe, דאס איז דאך אייביג די פראבלעם, צוויי מענטשן האבן א fight, די צוויי חברה וועלן מאכן שלום, אבער אלע אנדערע מענטשן וועלן בלייבן stuck. און ממילא זיי ווייסן נישט וואס צו טון, איז אבשלום דארף דא מאכן א statement, מען מאכט נישט קיין שלום, די fight איז ביזן סוף, און ממילא יעצט בין איך דא, איך בין על הגובה, מיט א קיינער דארף זיך נישט זארגן מען גייט דא מאכן שלום, איז ווי אזוי טוט מען irreversible damage? בעצם אבשלום זוכט יעצט צו convince ן די עולם, דאס איז for real, ס'איז נישט סתם מארגן גייט מען מאכן שלום, דאס איז for real. און אויף דעם געבט אים אחיתופל א genius עצה, טאקע א genius עצה. ויאמר אבשלום אל אחיתופל הבה לכם עצה מה נעשה, ויאמר אחיתופל אל אבשלום בוא אל פלגשי אביך, אשר הניח לשמור הבית, דיין טאטע האט דיך געלאזט דא פלגשים, דאס איז א move at the end of the day, אז דו שלאפסט מיט דיין טאטע'ס פלגשים, איז איז irreversible, דו האסט זיי violated, ס'נישט דא קיין וועג ארויס, ס'נישט דא קיין וועג צוריק, די מלך גייט שוין קיינמאל נישט קענען וואוינען מיט זיי ווייל זיי זענען שוין זענען שוין יא, מ'האט זיי violated שוין, און דאס איז א move, דאס ווייזט אז דו האסט געטון א tremendous חוצפה, און א מרידה במלכות שאין כדוגמתו, און finished. ושמע כל ישראל כי נבשת את אביך, די גאנצע עולם וועט הערן אז דו ביסט געענדיגט מיט דיין טאטע, וחזקו ידי כל אשר איתך, און אזוי אלע מענטשן וואס זענען נאך אויף די border זאלן ארויסקומען ווייל זיי זעען אז ס'איז א final זאך. ויטיל אבשלום עול על הגג, ער האט נישט געזאגט פאר דאס פאר אבשלום, אבשלום האט שוין געטראכט, okay כ'האב עס, גייט מען עס טון all the way. ער האט געלייגט אויף די דאך פון די בית המלכות, די העכסטע פלאץ אין די גאנצע שטאט האט מען דארט געלייגט א אוהל, און די גאנצע וועלט האט מיטגעהאלטן ווער עס איז אריין אין די אוהל און ווער עס איז ארויס פון די אוהל, און די גאנצע שטאט האט מיטגעהאלטן. און אבשלום האט דאס געטון צו מאכן די גרעסטע statement possible, און ס'איז געווען די גרעסטע statement possible, ויבא אבשלום אל פלגשי אביו לעיני כל ישראל. מבהיל על הרעיון. ועצת אחיתופל, ער גיבט דאך יעצט די context פארוואס אבשלום האט אים געפרעגט, און פארוואס עס איז טאקע א גוטע עצה. יא, איין מינוט, אבער איך וועל באלד זאגן עפעס לעיני כל ישראל. ועצת אחיתופל אשר יעץ בימים ההם. די עצה פון אחיתופל אין יענע צייטן איז געווען כאשר ישאל איש בדבר אלהים, כן כל עצת אחיתופל גם לדוד גם לאבשלום. א עצה פון אחיתופל איז געווען basically divine, מען האט אנגעקוקט די wisdom פון אחיתופל אז די שכל פון א מענטש קען נישט זיין קלוגער פון דעם, און ממילא אחיתופל האט געזאגט האט מען עס געטון און ער איז געווען גערעכט, און ביידע עצות וואס אחיתופל גייט געבן פאר אבשלום זענען גוטע עצות פאר אבשלום, זענען שלעכט פאר דוד, שלעכט פאר אונז, שלעכט פאר כלל ישראל, terrible עבירות מיט אלע זאכן, אבער למעשה אבשלום האט אים געפאלגט די ערשטע מאל און עס איז געווען א גוטע move, ווייל די עולם עס האט מעורר געווען די עולם, עס האט געארבעט, און ער גייט אים באלד געבן נאך א עצה, אבער למעשה ווי איז חושי? פארוואס דינגט זיך נישט חושי? פשט חושי ווייסט אז ער קען זיך נישט ער קען זיך נישט יעצט טענה'ן, איז דאס איז א personal issue צווישן דוד און זיינע פלגשים, פיין, דאס קען מען מוותר זיין, און ער וועט לאזן זיין דאס פאר די נעקסטע מאל. אבער על כל פנים, חושי בלייבט שטיל, מיט דעם לכאורה קויפט ער א געוויסע loyalty ביי אבשלום אויך, זעסט אז ער האלט אויך מיט מיט די זאך, און ער יא, פלגשים, גוטע עצה, פיין. און למעשה דא האט מען יעצט אבשלום איז אין ירושלים, ער האט געטון א משוגענע move, און דאס האט convinced גאנץ כלל ישראל אז for real, און און אין ירושלים איז דא חושי מיט אחיתופל, רעי המלך מיט יועץ המלך, און נאכדעם איז דא די כהנים מיט זייערע קינדער. דוד איז אין בחורים, און דוד האט מיטגעמאכט א א א meeting מיט ציווא. אין א מיטינג מיט שמעי בן גרא, און אונז האבן עס מסביר געווען אז דאס איז א חטא מיט די עונש לכאורה, און און דא האלט מען יעצט, מ'האלט טיף אינמיטן די אפרייזינג, פארקערט מ'האלט ממש די הייעסט פוינט, איז בא על פלגשי אביו, יעצט בא על פלגשי אביו, אויב די עולם געדענקט קען צוריק מישן צו פרק י"ב, וואס האט נתן הנביא געזאגט פאר דוד'ן? וואס איז די עונש וואס דו גייסט באקומען? קוק פסוק י"א, פרק י"ב, כה אמר ה', הנני מקים עליך רעה מביתך, עס גייט קומען א רעה פון דיין שטוב, ולקחתי את נשיך לעיניך, איך וועל נעמען דיינע ווייבער אין פראנט פון דיינע אויגן ונתתי לרעך, ושכב עם נשיך לעיני השמש הזאת. פארוואס? כי אתה עשית בסתר, ואני אעשה את הדבר הזה נגד כל ישראל ונגד השמש. דאס איז א עונש פאר די מעשה מיט בת שבע. און און יעצט אוודאי דא גייט מען אריין אביסל אין ידיעה און בחירה, אבער אוודאי אבשלום האט נישט געמוזט טון, אבער למעשה די נביאים, מען זעט דא וואס איז דא געשען, אחיתופל האט אים געגעבן א גוטע עצה, אחיתופל האט נישט געוואוסט פון די נביאים, יא קיינער אין כלל ישראל האט נישט געוואוסט פון די נבואה חוץ פון דוד. אבער על כל פנים דא געשען א גרויסע עונש פאר דעם וואס דוד האט געטון, מצד שני אבשלום האט דא געמאכט זיין move, און מ'וועט זען וואס וועט געשען.